Naimbag na aldaw yung aming kakabsat at ang aldaw kit public prank kami. Gaputa malasin dakmat tun kakabsat ta nabuya daji pinag public prank ko nga pulubi kam amuda kaon. Kat katawan dak iso nga dumawatak iti pabor kini Boss Cheng nga iso naman iti agpulubi. Ta baring handa makilala iso na kapag yamanak mo ni Boss Cheng tane. On the go mo dago sige da nga sige da sa thank you Boss Cheng ha. Kilalain mo ah. Sige, abangan niyo ni Boss Cheng nga pulubi. Adwami mo ni kwa ni Mr. Mama o, follow yung mo ni Mr. Mama o. Dawat-dawat. Ano kasi ko, nasa naman mangtad kanya kakabsat, at dati pamas kong handog lang kini cherry funny video. Palimos po. Palimos po. 5 pesos lang. Go, driver. Palimos man kan. 5 pesos lang po. 5 pesos. 5 pesos lang, boss. Sino da kwarta na, boss? Palimos man, boss. Palimos man, boss. 5 pesos lang. Wait ang paiting. J ko, boss. J talang ne. Ate man ka. Boss, palimos naman, boss. Mabalin pa boss nga itulog na lang ta. Awan nga min pagsakaya akon ka. Turi ka, J lang ba't ti pagawid? Na mabalin nga itulog na, boss. Pagawidan niya kalimang. J lang, boss. Thank you, boss. Itulog na pa, boss. Lagyaman ka kabsat tani, dati nangitid ka kabsat kay social experiment lang atoy. Kaya tayo nagpatulog tayo niya nakakabsat. Opya. Ayan ka kabsat kat makantay orkin na idol cherry fan videos na iso na itinan. Mangtid iti pamas kong handog. Okay, dati. Ito yun, boss. Ito lang. Boss, thank you ah. Boss, may katoy boss. Tako ah. Social experiment lang atoy. Kat agyaman, hindi ka na pwede sa nga pulo, intulod na pay. Kat umay katoy tayo, dahil pakilala kanyam. Katoy boss. Ngata Boss Cheng. Idol, inikan na ti 20 pesos intulod na pay. Mabalin ka makatungtong? May sa Tagano ka, sir? Taga-Libago. Naman muna, sir? Dahil Taga-Libago ni sir. May isa nga tricycle driver. Kahit nag-social experiment kami, dapo tayo ibisyak dami na mamuda ko. So nga nagdawat na pikotin ni Boss Cheng. Well, Di ba bor nga iso naman, paring handa malasin na. Kini sir, nagsimpet. Intulod na lang ar ni Boss Cheng, inikan na ka. So nga, sikati may isa nga napili ni sir. Among nga radjay vlog na nga pamaskungan dog. Sir, nabuya maji pulubi ka lang ko, sir. yan na. So, tata, sir, deserve mo tinaikan iti pamaskungan dog. Wow! Okay lang ka mato, bakil nga tulong nga to yan, sir. Well, idul-tuloy mo kuya, iti mangtid iti padam nga tao na. Magkasapulan. Wen. Kasutang mo tumaitid tayo, orang nakadaktol, basta basig may tulong tayo ko may tade. Well, Thank you, sir. Thank you. Nice meeting you. Merry Christmas. boss, Next sublik week, pa. oh. Sublik pa yung timon, boss. Alam ko ito, Tracy. Galaxy tricycle na. Thank you. sir. God bless. Ay, sige po. Ay, sige, sir.